Halo guys, ini Acer Ryzen 3 ya. Serinya yang ini. Nah, ini seri belakangnya A31422R1GA. Jadi ini seri baru tapi bawaannya masih harddisk 1 tera. Jadi buat sistem biar agak ringan, ini dikasih SSD Hyper V-Gen ya. Ini bukan promosi ya. Ini soketnya di sini. Ini soket NVMe dan RAM-nya ini bisa ditambah ya. Bisa ditambahin. Ini bawaan harddisknya. Nah, apa? Bawaannya merek Sigit harddisknya. Kalau ini bebas mau merek apa, yang penting NVMe ya. Ini tadi udah saya install dulu. Saya mau coba di Ghost pakai Acronis, aplikasinya namanya Acronis, di clone ya. Dan di Acer ini udah ada bautnya nih. Oke, sudah terpasang. Ini langsung dipasang aja cover bawahnya. Bukanya tadi juga saya seperti video-video sebelumnya, hanya pakai kuku ya. Yang penting pelan-pelan. Oke, ini tinggal dibaut. Harganya murah, cuman masih pakai harddisk. Nah, biar buat agak lebih ringan buat pemakaian multitaskingnya, kalau bisa upgrade SSD dulu. Kalau ada dananya sekalian upgrade RAM biar nggak nanggung ya. Kalau bawaan RAM-nya kan 4 GB ya, itu onboard. Jadi tambah aja langsung 8 GB langsung biar jadi 12 GB. Soalnya nanti kalau share memori, RAM dari total 12 GB keambil 2 GB ya buat share memorinya. Share memori masuk ke VRAM, jadi virtual RAM-nya bertambah besar. Hasil nanti kalau buat olah grafisnya seenggaknya lebih mendingan gitu ya. Ini dibaut semua dulu. Terus tadi segel ini saya ambil pelan-pelan. Ini di sini saya tempelinnya, saya tempelin balik lagi. Oke, gitu aja ya teman-teman. Kalau buat Acronis atau untuk cloningnya, nanti saya tutorialkan kalau sempat. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.